Lero Panyasa Voice Box tafanakubweretsereni kulankhula kwa abusa a Twaib Ali amene afuna kulankhulapo pa imfa ya woyera Papa Francis, mkulu wa mpingo wa Katolika amene amwalira mu mzinda wa Vatican ku Vatican State. Komanso iwowa akuti pamene tikukambirana za imfa ya Papa akufunanso kuwulula zinsinsi za satanic zimene zimakhudza maufumu a dziko lapansi kuphatikizaponso ufumu wa dziko lino la Malawi. Nditi limodzi pano Panyasa Voice Box kutamvera Twaib Ali akamaliza chonde musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Zitakhala kuti zili choncho kuti Papa watisiya, mpingo wa Mulungu timve kuti zolankhula zimene ine ndalankhula myezi ingapo yapita kumbuyoyi zokhuzana LCD imene adationetsa maliheso a imfa ya Papa ku LCD. Tsiku limene lija anali kuti Papayo wamwalira kale ndipo amakonza ndondomeko yakuti wamwalira. Website imene ija ya LCD mpingo wa Mulungu muiope kwambiri pa information ya zinthu zachinsinsi zimene zimachitika ku dziko lino lapansi. It is very accurate, siponya, imanena chenichenicho. President akamwalira mdziko, boma limatha kubisa kuzakuwuzani kuti wamwalira patatha wiki kapena masiku 5 koma atamwalira kale. Koma LCD tsiku lomwelo limene wafalo, the truth information imakhala itapita ku LCD ndipo amalengeza. Nthawi zina nkamanena kuti ndikupereka zinthu zikuchoka kuno ku LCD zimangooneka ngati zinthu wamba chabe nkhamwakamwa chabe. LCD imeneja chomwe ine ndakana nkunena ineyo kuti Apapa amwalira chifukwa ndadziwa kuti ndikhoza kukhala pa mulandu waukulu kwambiri, mulandu umene inuyo abale yanga pa social media simukanatha kudzandiwombola chifukwa nkadakhala kuti ndili mzingwe koma zodetsa nkhawa pafupi nkadakafika ku Vatican chifukwa kulankhula ndi kulengeza kumene nkadalengeza ndine ukadakhala mulandu. Koma ndimangofuna ndikupaseni chithunzi kuti pa imfa ya Papa imene ngati kutakhala kuti ndi chonchi kuti alengeza lero kuti Apapa amwalira, inuyo mukumva lero, koma inuyo abale simunayenera kukhala kuti mumve lero kuti Papa wamwalira malingana ndi LCD imene ndatulutsa tsiku limene lija. Kodi nchifukwa chani Apapawa akulengeza kuti amwalira lero? Ma website achipembedzo cha Satana otchedwa LCD kodi amalengezanji nanga amachitachi pa nthawi yonseyi kudzafika lero? Musayiwale kuti malinga ndi ulosi ndi ndondomeko za mayendedwe a zinthu za dziko lapansi pa mpando wa upapa pamaonetsa kuti ameneyu ndi Papa osiriza, sakuyenera kudzakhalanso wina. Zimenezi inenso m'bale wanu ndidatulutsanso audio pamene ndinkalongosola chaka chimenecho za akwini amene adamwalira zaka zingapo ziwiri zapita kumbuyozi. Atamwalira akwini ndidatulutsa audio. Mkati mwa audio imeneyi imene ndinkapereka osati ngati ndikungolankhula koma ndinkapereka zimene akukambirana ku LCD, adakambirana kuti tikutenga crown ya mpando wa upapa. Tsopano crown imeneyi, mpando umenewu ulibe munthu, sudzapitanso kwa munthu. Ngati adzampase munthu kuti akhalepo, sazampasa the origin 3-tiered tiara imene amayenera kuvekedwa.
chidzakhala chifukwa ni chongoyembekezera, chifukwa uyuyu it's a last pop. Tidalongosola mu audio imeneyo mene ndinkalongosolanso za Queen Elizabeth, ndinkanena kuti tsopano kunsi kwa madzi kwatizi kwatuluka kudzangolanda crown yawo ya akwini. Sipazapezeka mfumukazi yovomerezeka pansi pa madzi ngakhale mpando umene wa akwini, kulibenso munthu amene akumuvomereza akhalewa ndi matemplary, mafumu omwe awamba apanja akuti ufumu wa dziko lapansi, ufumu wa pansi pa madzi sukwalandiranso. Adakalibe munthu amene angazamveke crown imene idali mutu mwa akwini. Mukukumbukira mpingo nkhani imene ndafotokoza, zizimveka zinthu zimenezi. Ndinanenanso kuti mafumu a dziko lapansi, mapurezidenti a dziko lapansi, mphamvu zawo zalandidwanso lero ku LCD. Chinali chaka chimenecho kuti palibe purezidenti amene alamulire mwa mphamvu zake, nkuyendesa zinthu mwa mphamvu zake. Atalanda mphamvu zimenezo za mapurezidenti nkuzipititsa kwawo pansi pa madzi, kudikirira akadzakhazikitsa dongosolo latsopano lija timalitcha kuti New World Order, adzayike mafumu oyendesa New World Order. Kuchokera nthawi imene ndatulutsa audio imeneyi, Amalawi mwaliona dziko la Malawi likukulukutika kwambiri ngati lilibe mtsogoleri mpaka lero. Mukuona kuti tili ndi purezidenti mdzikomo, ndi umboni wakuti anthufe tikungoziyendesa tokha. Pitani ku business mukapeza kuti a business akupanga zimene angafune. Munthu okumba mbewa nkuyala mbewa akukweza mtengo wa mbewa zakezo mmene angafunire, ngati kuti dzikolo lilibe president, lilibedi dzikoli. Malingana ndi maluzi achipembedzo cha Satana, mwini wake ndiyerekezi pansi pa nthaka imeneyi. Maklauni onse, mapresidency onse, mataitolo onse analanda ali pansi pa madzi. Tikungoyenda dzikoli chisawawa kudikirira akhazikitse New World Order ndi kuyika mafumu amene alamulire mu New World Order. Tikunena pano tikungoyenda, tilibe president ku Malawi, Zambia ilibe president, kolingana ndi satanic view. Nkhani imeneyi ndiyosausa kwambiri, koma kumva anthu kumavuta pakuti olankhulane ndi Malawi, olankhulane sukulu ndilibe, olankhulane ndi ndani wa Malawi anzanga, kotero kuti sangamve. Mwina chimenechi akadapereka kwa mzungu, mutamva kalekale, kapena akadapereka kwa anthu azikhulupiriro zimene inuyo mmafuna atakhala, mukanamva. Koma Malawi chichewa chikuwavuta kumva pa zimene ndimafotokozazi. Tamverani. Kuchokera nthawi imeneyo ufumu wa dziko lapansi pakadali panopa ukuyenda mokulukutika. Mwamuona Malawi, nonse Malawi kuyambira pa mtunda ophunzira kwambiri mpaka mukafike bulutu pa dziko lonse lapansi, mmene Malawi akuyendera. Mukuvomereza kuti kuli presidenti, mupeza kuti ayi dziko likuyenda lopanda malamulo, kapena likuyenda lopanda mfumu woliyendetsa. Choyambirira mukaonere mmene ndalama ikuchitira, ikuyenda mdzikolo mmene ingafunire. Mungakhulupirire kuti dziko lapansi lino, Malawi ino, yayendetsedwa ndi anyamata osintha madola pa Shoprite, ndi amene ayendesa dziko la Malawi, ndi amene aliunikira dziko la Malawi kuti lipite. Anthu osintha ndalama pa Kandodo, anthu osintha ndalama ku Blantyre, ndi amene alisintha dziko lino kulipitisa kumene iwo wakufuna, not president. Chifukwa anyamata amene acha ndi amene anali ndi dola, analanda mphamvu za dola kuzichosa ku Reserve Bank, nkukakhala pa Shoprite, nkukakhala pa game. Ndi anthu anyamata nzanga achiyawo ndi amene ayendesa dziko limeneli. Mmene iwo amafunira kukweza dola ndi mmene sosopo amakwerera pansika. Mmene iwo anafunira kuyikweza dola, kuyidulitsa mmene akufunira, osati mmene ikuyenera kukhalira, koma mmene anafunira anyamata pa black market.
ndamene ayendesa dziko lonseli, achakwera ali ku State House ngati bise ngati, mabrigadiya ali konko, makomanda ali konko, ma-inspector general alipo, tili nawo mbendera zili petupetu m'Malawi muno, dziko nkulanda anyamata osintha ndalama. Mozambique amati makambio ndi amene anayendesa dziko limene lili, mpaka as I'm talking dziko lili m'manja mwa makambio, anthu osintha ndalama, ndi amene akulamulira dola. Chimene chinchani chikuchitika, ufumu wa mapresidenti mdziko lapansi unalandidwa. We are walking but empty walking, no president. According to satanic view, tilibe president ku Malawi kuno, mulibenso president a Zambia, Tanzania, dziko lonse lapansi kulibe president. Ulamuliro uuma choka mdzanja la Satana, ndiye makirauni amene adalanda kulibe. Tsopano chifukwa chakuti makirauni ajalandidwa, imene imayendesa dzikolo imakhala ndalama, ndi amene akuchita hodi currency imene ili ndi mphamvu, ndi amene amakhala mafumu a nyengo imeneyo. Mchifukwa chake lerolo mwaliona kuti dziko la Malawi mafumu amene ayendesa dziko limeneli ndi anyamata omwe aja mukuwaona aja awa osintha ndalama aja amimba zawo pano aja, anyamata ovala bwino mukuwaona aja pa gemu ndi amene akuyendesa dziko, anyamata akusintha ndalama Blantyre, Muzomba, Munzuzu aja amasunga dola pa black market, ndi amene Satana wasiyira kuti ayendese Malawi. Osati achakwera, osati dziko, osati boma, not Reserve Bank. Polisi ndani anga ndiuze kuti dola ikuyendesedwa ndi Reserve Bank, pakuti dola ikuyendesedwa ndi anyamata awamba apansi, ndi amene akusunga ndalama yathu. Chifukwa chake ncha mphamvu za dziko lonse zimene anthu olamulira amakhala nazo zinalandidwa. Chimenechi ndachifotokoza mu audio imeneyo. Ndibwerere ndanena kuti mmene ndikuonera pa chithunzi cha ku LCD akundionesa kuti papa wamwalira, uyu ali apoyo ndipo amuyika mgalasi m'bokosi. Ndiye ceremony ya kuchita mwambo wa chipembedzo cha imfa ya papa udachitika date imeneja. Wanthu ayamba kunena kuti tsopano nangati maonawa ndani khani zosausa. Mwakhala muli kumva kuti papa ali kuchipatala, papa ali kuchipatala, papa wabwera, koma muone njira zimene Roman Catholic Council, Vatican Council zimene imachita poyang'anira apapa oti akudwalawo. Pamene amapita pa zipatala zimene amakhala, samalola kuti mtolankhani apitepo. Ndunama ine. Pamene amadwalira apapa, samalola munthu aliyense apitepo, ngakhale mapresident a dziko lapansi. Ndani amene munamva kuti wachoka kwawoko kukamuona papa akudwala kuchipatala? Nda anali pamalo pobisika. Mutenge scenario ya madwalidwe a papa pa critical condition mmene anamuchitira gadi kumuteteza kuti opita kukamuona asapite, nkumangoti pasa malipoti kuti akupeza chonchi, akupeza chonchi. Mutenge chitetezo chimene amatetezera thupi lake likudwala kuchokera pa nthawi imene imaoneka ngati kuti sanamwalire koma anamwalira, mmene anamtetezera. Mubwere mu 2010 ndikupaseni Barack Obama zimene adapanga poteteza thupi la Osama bin Laden, kufikira kuti Osama bin Laden anangotengedwa muchibokosi ndi kuyenda 450 km kupita pakati pa nyanja zozama, nkukaliponya bokosi pamenepo, pamene munthu sangafike. Kodada ikayo mtembowo anali Osama bin Laden. Mtembo wanji wosalola kuti waphedwa mwapasa chaini yake akayike, kapena muike apo tidziona. Nchifukwa chani sana mpange Osama bin Laden zimene anampanga Saddam Hussein? Dziko lonse linaona Saddam Hussein akupachikidwa, dziko lonse linaona brother leader mzanga wa ku Libya Keno Muammar Gaddafi
akupachikidwa, tonse tinaona akuphedwa, akuomberedwa, mtembo unaoneka kuti ndi uwo. Why Osama bin Laden? The same scenario, timu yake yomweyo ndi imene ikuchita defensive mechanism pandani papapa, chifukwa imfa za awiri amenewa. Lero titenge imfa ya apapa akhala ali pa chikonzero kwa nthawi yayitali Roman Catholic kuti akutulutsireni second image, chifukwa second image ilamulire pa mpando wa upapa. Chimozimozi mmene analili Osama bin Laden anali second image. Now ma second image akamafuna kuumbidwa pa process yofuna kutulutsa the second image kuti ilowe m'malo, ndi imene chipembedzo cha chikatolika chavutika nayo nthawi yonseyi kudzafika lero, kuti akuumbireni a Francis ena ndi akuuzeni kuti a Francis adachira. Kwakhala kuli ma LCD atatu abwino amene achitika pakatipa, amene ine sindachite announce. Kunali kuzunzika, anatulusa Francis wina, koma sana kwanise Francis amene kulandira oxygen yochoka kwa Mulungu kuti adzipuma chikhale chi second image, chiyendesebe mpando wa upapa up to 2030 kapena 2020 3033. Pa 3033 pamene padzakhale celebration yayikulu kwambiri yokhuzana ndi Yesu tikunenayi, komanso Yesu wawo wa fake, kudzakhala chi celebration chachikulu kwambiri 3033. Tizapanga explain bwino za nkhani imeneyi. Now kuti akayimitse a Francis ena amene ayime ngati chipukwani kapena ngati second image, mmene adalili Osama bin Laden omakhala awiri dziko lapansi. America nkunena kuti tapha bin Laden, koma bin Laden ali moyo, wamwalira zaka ziwiri zomwezi zapita kumbuyozi. Weni origin anachiumba chicha ndi chi second image. Osama bin Laden akudziwa bwino ndondomeko zonse zimene zinachitika, ngakhale pamene thupi lija limayikidwa mwini wake amadziwa kuti chi second image changa nchimene watenga Barack Obama, komanso Barack Obama amadziwa kuti chimene chija si munthu weniyo alipo, wamwalira kumene posachedwa. Nkhani zosausa. Sono nkhani ngati yomweyo ndi imene awawa akatolika amayesa kuchita nthawi yonseyi. Ndiye chifukwa chake mwakhala mukumalandira malipoti oti wamwalira asanamwalire, wamwalira sanamwalire, awafa sanafe, kumadikirira official announcement yochokera ku Vatican Council. Koma chimene timangoona ndi kusankhidwa kodi makadino amene atenge mpando wa upapa ndani, ndiye mmaona amapanga ma meeting ndi kumayerekezera kuti akhoza kukhala wakuti, kumakhala ngati akusankha papa wanyuwani. Papa wanyuwani ogwirizira anasankha kale, ndipo ndi amene amalimbana tsopano kuti amene yasakhalepo, koma emweyi second image adzutse. Chitakanika kulandira oxygen yochoka kwa Mulungu, chi second image cha Francis chinagwa mkatikati mwa secret archive, pamene amafuna kuti akachite transfer mphamvu kuti zibwere ku chi second image, pamene padali Black Pope chinakanika kuti chilandire crown ya upapa 3 tiara, chinagwa pansi, chakanika uima, ndipo chinayikidwa. Ndinaona ndi maso angawa pa LCD. Achita zimenezi anabweranso kudzaumbanso china. Anthu amene amapita kufuna kukapereka second image analipo 12 amene amathandizira. Amatisowa ena aife, mafoni machitidwe azinthu zongoyenda apo ndi apo zimayenda. Musayiwale kuti Obama pawo ndi pa Kenya, akatifuna ena aife amatuma ma Kenyans kuti alankhule ndi ine pano pa Malawi, kuti ngati nkuteka tipite tikathandizire kuumba second image. Koma nanga ife tidatuluka mu chimenecho,
tsopano tikuyang'ana mtanda wa Yesu. Dziko la Anyamata limayenda molekana ndi mmene inuyo mukulionera. Lerolo atalengeza kuti papa wamwalira, ndikangati nangakakanga chingati akukuwuzani kuti papa wafa. Kunjaku kuli nkhondo yayikulu kwambiri. Akumidima sakugwirizana naye second image kuti akhalepo, chifukwa papa wakuda amene amapanga connect ndi Satana ku dziko lapansi akuyang'anira pa malonjezo ndi mapangano akuti papa osiriza adzakhala Pope Francis, ndipo tikadzatero padzafunika kuti oyendesa mpando umenewu adzachokere pansi pa nyanja kudzayendesa mpando wa upapa ndi ufumu wa masuperpower aku dziko lapansi umene udzachitike pakazachitika nkhondo yachitatu ya dziko lonse lapansi, Third World War. Kilauni ya Third World War, ndani adzakhale superpower kwa nthawi ya New World Order? Kodi adzakhala America? Kuliso mkangano kumene kwakhala China, kuli mkangano kumene kwakhala Russia, kuli mkangano kumene kwakhala Germany, kuli mkangano kumeneko. Akumidima kukhosi kuli dioko kufuna kuyika Germany kuti akhale superpower. Nkhani yosausa. Ndani atakhale sanasankha mkangano umene ukuchitika pansi pa nyanja kumidima kuzipembedzo za Satana amauonesa pa mawebsite a LCD imene ine mmaona. Nkaona kumeneko ndi zimene ndimakufotokozeranizi. Akosana muiope LCD. Mene ndikuti muiope ndikufuna kukutanthauzirani kuti website imeneja imatulusa zeni zimene zili pa ground. Akulu awa atanena kuti amwalira lero, ife tidaona kale tsiku ninkatulusa LCD ya papa ija mwibwereze imeneja, ndi tsiku limene akulu amenewa atisiya. Nthawi yonseyi akulimbana ndi ma second image. Anadzusa papa wina mpaka anapita mchipatala muja ndikukasinthanisa kuti mwina ameneyo ayimirire aliuze dziko kuti now amuwelo ndachira pampando kuti akakhale, koma chinakanika kulandira oxygen ya wamwamba. Naye Mulungu ali ndi dzanja lache pa chochitika cha mpando wa upapa, chifukwa second image chilichonse chikakhalapo pamafunika kuti chilandire oxygen imene oxygen simgula ndi ya mwini wake Mulungu the Almighty. Akapanda kuvomera ameneyo kuti apereke oxygen ku second image, sakhalako second image ngakhale mutafuna. Wafa wapita simuzaonanso chinthu china choukanso kukhala second image, chifukwa second image akapangidwa pamafunika kuti chilandire oxygen ochoka kwa wamwamba. Amene oxygen ameneyo amampereka Mulungu kuzinyama, amampereka ku mikango, amampereka ku njovu, amampereka kwa afisi, amampereka kwa nyani. Ndi waulere kuzolengedwa zonse zabwino kapena zoyipa. Oxygen yemweyo amampereka ngakhale kuziwanda. Ngwaulere achina Lucifer amangompuma mmene angafunire. Ziwanda zonse zoopsa timazitchula zija zimangompuma oxygen uyu anangompereka without condition. Koma akakwiya amatha kukana kuti oxygen alowe ku chinthu china chake. Akamulanda oxygen ameneyi mpamene timamva kuti atisiya brother chakuti. Simukumva. Tsono nkhani iyi ya papa ndimati nkupaseni mayankho brother Magulu ndanzanu kuti kwa nthawi yonseyi ku LCD katatu kabwino sinachite announce kamene akhala akudzusa apapa a second image, koma atatu onsewa akhala akulephera kuti akayimirire pampandowu wa apapa kuti pasakhale imfa pangokhala kuti apapa adachira. Koma second image icho chikukanidwa. Zosatira zake ncha LCD yadzana tsopano anayimirira Black Pope kuchita mongolamula kuti
pakufunika kuti mulengeze kuti papa wamwalira, kapena mwina ndi chilengezo chikulengezedwa lerochi, kapena adzalengeza zakumwalira kwa mkulu ameneyi. Koma ngati mwamva kulengeza kumeneku, pakuti ife takhala kobisika tili kutchire kumene sitili pa connection yabwino ndi intaneti yabwino ya mawayiresi kuti timve nawo mafrequency a wayiresi sakubwera bwino kuno kuti timve nawo za news zikuluzikulu za dziko lapansi kuti zalengezanji. Kuchokera pa chimene alengezacho ndikutheka kuti ngati angalengeze kuti papa wamwalira, akhoza kukhala kuti amumvera Black Pope, chifukwa dzana anakalipa kuti pakufunika kulengeza nangasi 3 times second image ya Pope Francis ikukanika kuti ilandire oxygen. Zosatira zache muyang'ana pa makadino amene alipo kalewa kuti agwirizire mpando umenewu. Koma ine ndikukuwuzani kuti lengezani. Chimenechi atanena ripoti linapita kwa Donald Trump, linapita kwa Vladimir Putin, linapita kwa president wa Korea, linapita kwa president wa China. Anyamata folo amene wawa awa mpaka na chancellor wa ku Germany anali pamodzi pa LCD kukambirana, ndikumamva mawu anayika speaker pa tebulo, ndikumamva akulankhula Black Pope nkhani yokhuzana ndi kulengeza za imfa ya Pope Francis. Kunjaku kumachitika zinthu mukaganiza kuti dzikoli likuyenda mmene mumaganizira inuyo, mudzakhala omakayikabe ena tikamakufotokozerani zakuseli kwanu zimene sizidziwika. Ngati alengeza mawayiresi eniwo ndikutsimikiza kuti amene wamwalira ndi chikakamizo chimene chachokera kwa Black Pope. Ngati sanalengeze alengeza zoona, chifukwa Black Pope wakana waona kukanidwa kwa second image amene akhala alipo. Nkhani yosausa ndikunena pano, akaswiri azivanda amene amadzusa second image ali mulabu ya chipembedzo cha Satana, akuumba akukonza kuti pakhale the second image imene ikagwirizire zaka zochepazi pamene tikudikirira kukhazikisidwa kwa mpando weni wa apapa umene udzalamulire malingana ndi kulankhula kwa buku la chivumbuluso. Chirombo chija, mneneri wonyenga uja amene adzachite migwirizano yonse timayimva ku buku la chivumbuluso ija, ameneyo ndi amene akufunika kuti atuluke kuti aliyimire dziko lapansi, ayimire chirombo, ayimire upapa uja wa chirombo wa ku Baibulo umene uti udzuke ulamuliro wa ukali kwambiri kuti ukayendese dziko limeneli. Chichitika icha akankana second image, agwirizana zakuti zamu aparaza ndi ziwanda zimene zimalowa nkukakhala mafumu, koma zimenezi sizimabwera ngati second image. Zamu amaparaza amalowa mwa munthuyo ndikukhala kuti aziyendera ulamuliro wa zamu aparazayo. Sono that zamu aparaza ndi amene ali pa pending kuti chikakanika chi second image, zamu aparaza akalowe mwa kadinolo amene ati atenge mpando wa upapa umene sukhala kuti ndi upapa tikuuonawu, koma oyimirira tsopano kuyendesa nkhanza ndi dongosolo la nthawi imene amenewo akalowa. Azamu aparaza ndi amene ati azibwera ndi National Sunday Law, amene ati abwere ndi nkhani za nkhanza za lockdown, amene ati abwere ndi nkhani za nkhanza zosindikiza chisindikiro cha 666 ku dziko lapansi. Amene wandi amene ati alamulire ndi kulamula kuti chizunzo chichitike, ukhale ulamuliro ochokera pansi pa madzi. Okakhala pa mpando umenewo zamu aparaza alowa mwa munthu uno, osati chi second image ichi. Koma kukabwera second image, zamu aparaza amakhala chete. Koma ngati zamu aparaza ngati sipakhala second image,
yolowa pa mpando wa papa zamu apalasa alowa mwa aliyense amene ati atenge mpandowo kuti akakwaniritsidwe malemba amene anafotokoza za nthawi ya kumapeto pamene tikudikirira kubwera kwa mbuye wathu Yesu Khristu. Mpingo wa Mulungu, zinthu sizizakhalabe chimozimozi pamene tikuyandikira nthawi ya kumapeto. Pakhala kusintha kwakukulu kwambiri, tiyembekezere zimenezo.